Uff, me-i mai lo don atum. Salang. Salang. Ko. Light video ang chongma ani ama ting ne thilo non ke. Kelang lo. Ani light video ang manda. Ta lang ya, sana. Wala. Okay, don atum. Live do mangke. Son lo, last time atum aphan chingki than. Lam chela pulo. Lasi non alam neli video rajar te ko hal don atum vlogs lasi. Non alam pen vlogs ting pu don atum. Kado ta. Lasi kado sitame vlogs mo sitame atum support non don atum. Lasi neli pen abang lang sitame pulang pu don atum. Langherang, Langherang. Langherang tame don atum lasi. Langherang vlog tame don atum nanglang non lasi kado ta nang don atum nanglang non Langherang vlog tame don atum. Halo. Langherang, tame, ini pun saya punya lasi kado tame Langherang penap 5:30 bar po, ada 7:30 bar po, pura ke antum aning sam baji pilong si labangso vlog tame thekpon nang pu don atum. Langherang waterfall tame atum, waterfall tame thekpon nang pu don atum. Lasi kado tame atum aphan paklang aphan bor-i pu don atum dei. Lasi ko support abang kenang tolo. Lasi channel mane atum aking lang pute atum tame subscribe ik tame lapen share ik tame don atum. Lasi penap abang ke Langherang, don atum Langherang si nangpaklang non don atum lasi po. Antong kelang mene, antong kelang meji ne abang ke non penap di sini pu don atum. Lalu lasi non ta, non abang di arve jang don atum yo arve athi ui bon lasi yo. Arjulong det thek. Arve jang sir don atum. Memeng thip thak po mane nang ham det ti hedi. La non arve arjulong don atum. Alo. Lasi kado beta don atum. Lasi atum penap abang ke. Aning sam abang ke Langherang waterfall tame atum thekpon nang pu don atum. Lasi Langherang theklong lang pute non dang post pipo lasi non lang namo post dini di. Lasi Langherang. Lang namo don atum dei. Lang namo, lang namo ke sini pu. Dei, son lo. Non ne vlog non kita ding lo don atum. Lasi vlog non pu dei. Kado sitame. Lasi mane atum Langherang thekdam long lang sitame atum comment abang nangpi tha mane atum kelang ning hang pulote lapen comment. Lasi comment atum si an tang ma, chochelang ma atum comment nangpi ik tame he. Comment along ke pi mati don atum nalo. Lasi kado tame comment abang ting diri no. Son lo. Non abang di abang pute yo, pulo. Atum aphan nangchingki chethan ma labangso live video ta vanlo, lasi kado sitame live video abang ke kam neta ting ta chukpe jon dan thum bak tu bon don atum lasi pini abang live video vanlo lasi atum aphan. Lapuson lo live kevan aniyom abang, alam ke abang lapulo, chingki chethan atum lo lasi. Lapu-an, ong abang than mo di, Langherang waterfall. pu ho, Dongka road. Road mane pulo, dam u elang mati. Langherang, Tonono pulo bon dam pu. Lasi, penap kedam lang lang don don de. Lasi nangtum penap 7:30 varpo lapen ke arni sap nangtum baji pho along sitame labangso vlog, daily vlog sitame theklong nangtum. Nang support non lapen ane hedi. Hala si 2K pleng dap tang pu don atum nangtum nangkangpon pen nang support pen hedi. Hala lasi neli subscriber do-an sitame neli kin pen nangtum choro parpiklo, labangso lapu-an channel, lapu-an subscriber nang pelit pen par sitame suri suri kardom lapen choro dun parpiklo sitame support dunpo, lasi kado sitame ning Sorry guys, call abang hama hedi. Sumon the ave RBCD dong tuk, RBCD ekdom lo yo, ang bo. RBCD dong tuk. Alo lasi kado tame nangtum pina vlog abang follow pu dong tuk, lasi neli ane nangtum aphan nambor ipo nangpaklang aphan le tame ane nangtum aphan nangpaklang tong yo bo ipo neli tame alo. Lasi kado kadokave ta nang support abang kenangsot lo. To, tangte arve abang ta thep dan do nangtum sita arjulong ta thep mati di dong tuk. Alo. Arve abang thep bon dong tuk. Brom pi fan lagai ke. Hala lo lasi kado tame nangtum pina baji phli te follow po labangso Langkherang waterfall. Lake West Karbi Anglong si do dong tuk, West Karbi Anglong. Lapote non doke dak ho West Karbi Anglong si do, Rongkoroi, Teron arong. Dak do neli ke. Rongkoroi Teron arong si do. Dak atum prank pen apar chet alom chisu abang ho, alom mane achisu mane achisu teng dong tuk. Alo. Tum prank, tum prank, tum prank le te le dong tuk. Alo. Lasi neli do abang ke do, non do abang ke West Karbi Anglong. Lasi nangtum tame, nangtum aphan Langkherang waterfall tame paklang pon dong tuk. Lasi kadokave tame pina abang ke follow pon tuk. Lasi like do abang ke laso alam si nangkethan lapen nangtum tame ke line pa support ni hang do te ekdom comment abang ke tengni, tengni lo. Lalo. Lasi comment abang ke tengni lo, senu an nang body pi pu lo de, lalo. Neli along tame dun dolo, dun pen tame, dun so tame paklang pu lo na. Lasi kadokave tame support non, lalo. Neli hin abang ke. Then tame an nang body non, nang support pa. Lasi tame an nang body pi po, paklang po. Lalo. Okay. Yeah. Hi, bro. Hi, hi. कल मैं लांगहेरांग waterfall जाएगा। Neli Hindi lang lagi do. Lasi tuk cheng tame master na. Okay. कहाँ से हो, bro? Lalo dong tum tum hedi kadokave tame thengpon po Langkherang waterfall lasi kadokave tame pina 4:30 lang polong po lasi kadokave tame channel subscribe nante subscribe करो और like भी करो, comment भी करो। इसलिए मेरा वीडियो को आज today live video आने तो इसलिए बोलते हैं हमको। माफ करना भाई, मेरा थोड़ा हिंदी में थोड़ा आता नहीं ना, थोड़ा थोड़ा जाता है, इसीलिए तो, माफ करना। Isi kado sitame neli paklangpo lasi, ane paklangpo. Ante! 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 Okay, don atum TV lang si thik ong ma di. Smartphone nam pui la ya. Lasi ning oi de kado sitame. Okay. कल से रंग हेरंग जाएगा। सब लोग हमारा दोस्त का पार्टनर में। थोड़ा हिंदी आता नहीं है ना, इसलिए तो थोड़ा थोड़ा आता है, इसलिए बोल दिया था मैंने। So, kado sitame, nangtum tame pini live do abangke, la-an le pajutbom nang lasi o, atum mon ta thihoi, nelitum arong ke, lasi penap abangke, nelitum thekpon longpo, Langvoku, are Langvoku tha Langherang. हम जाएगा, कोई बात नहीं। मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब करो, लाइक भी करो और कमेंट भी करो, सपोर्ट भी करो, ठीक है? Neli ke mentu si 2K pleng bon tum ho, ding don tum lalo. Lasi 2K pleng lo pote neli thalang phan thelo don tum. Lasi an yang tum tame support non, comment abang ke avedet ti o ning oi jin lo, comment abang tame tum kado tum support ning mali don tum. Komatsi an cholo ma, komatsi mamatsi an cholo ma, nangtum comment tame, comment box nang ke free. Comment box तो free ना, इसलिए तो comment तो देना पड़ेगा सबके, सबके हम फ्रेंड्स को देना पड़ेगा ना, क्या बोला, कमेंट भी, कमेंट देना तो पसंद नहीं ना, इसलिए तो कमेंट भी जरूर देना पड़ेगा। चलो ठीक, कमेंट भी दे दो। कौन कौन खाना खाएगा, नहीं खाएगा तो जरूर बताना जरूर है ना, इसलिए थोड़ा। Neli Hindi chok chelang pate nangtum pakeng pano don tum. Hindi sama charli lang hu. हिंदी आता नहीं है मेरे को, ओनली कार्बी लैंग्वेज जानता है। थोड़ा तो माफ करना। थोड़ा असमीज, थोड़ा इंग्लिश, थोड़ा हिंदी, इसलिए ज्यादा नहीं है। चलो, टुडे लाइव भी यहाँ पर खत्म हो जाएगा। कल भी हम 7:30 को लांगहेरांग जाएगा। तो फिर morning, evening time to मेरा चैनल को पूरा फुल वीडियो देखना जरूरी, देना पड़ेगा। Langdam oi, langdam tame, lasi कल इवनिंग टाइम हमारा चैनल को फुल वीडियो दिखाऊंगा, ठीक है? चलो, today live video भी इतना ही होगा। बस, बारिश भी आ गया, थोड़ा कल मैं बताऊंगा, ठीक है? Bye bye. Tata, kadokave ta dun thangme, good night. Kardom. Lasi live video bana pon na. Lasi live video bang ke yo, mon aru ke rong tum, lasi kadokave tame, dun thangme, bye bye, see you. Bye bye, bye bye.